Күтүгүнен күндү истечилер бит, оны көрөчүлөр бит. Бүгүн бетинсе күн, чаддык берини сагалыбыт режиссёрдар Марьяна Вгородова, Екатерина Голикова, оны мени тачы Нюркуяна Батуева. Бу сотуртагы та кулун тутар онус күнүгер андойду үрдүнен доробай бир күнүн белетеп бит. Оны то бу күндөр устата сага телевидение тигер даганы, радио тигер даганы бу тема тулай кепсетилер, ырдыгылар боллулар. Оларын оттон бүгүнгү биги чаддык бериге бу тематтан туура барбаккан кепсеттер бит эми каяндаганы тогосто кунунча кепсетиге кыттыгын бигиннин бирге болуң жеңиң рабыт. Ылжыттар бытын кетер көрсөбүт нефрология уанна диализ аныгы кийинен сүрүн бараха Марфа Николаевна Бурцева өтүү күннен уанна сүрүн барахы эмтирүлөгү сол буячык Ксения Дмитриевна Давыдова. Өтө күнне. Ага. Отон күн багаһа бу COVID-19 уанна бу доробай бүрден темалаган де түгүрүк остол ыйтылына манна туу кандык ыйтылар кирдилери кандык вопростор турдулары уанна бу арсыятагы доробая карастабылын министерстведе эми бачы кытынна де Марфа Николаевна таалыкка. Дарабыларын. Да бу Бега, круглый стол, телемост Москва, Якутск. Телемост Якутск, Москва, один и тывыт. Евгений Михайлович Шилов, главный нефролог России. Кален Ктанна Бегеха. Бейтин исследований, тын докладын, он бу коронавирус, ырыта, бер, ырытыгар, диализ, именно лачы, ырыхтарга, хайдах, джайбытын, кавсайты. Он главный нефролог Москва, главный нефролога Олег Николаевич Котенко. Келена Микотына бу Москвага, Москва коротко, Московская область, кайдах курдук бир ырыхтар эми ыжыннар, он это бу диализ, лагыжыр жону кайдах маршрутизациялах, каким образом кайдах курдук эмтэбиттерин быхавтарын тугунан обмен опытом. Болла по круглый стол. Он на том беге республика, вот там Министерство здравоохранения, там главный хирург Кален Василий Петрович Игнатьев, республика бегеха, кайдах курдук бо диализ лачы ыргахтар ковид бремя тиери и кеглыбыга были маршрутизация в дын, он на том, в каких ситуациях, хайдах курдук ситуация в люляве птен, ко вся это. Оно таганнан беги и кигылы быга бу Центр современной нефрологии и диализа, ден кимит анык бирге совместно сплоченно ГБУ РСИЯ, Якутская клиническая республиканская больница именно с пульмонологическим отделением Люлятибит совместно. Нан медиатор нан Николай Николаевич Васильев Клен Лджитавта. Он на пейвит опыт бо именно лечебный этюден, когда курдук ырхахтар, кайдах курдук ырханнык бу диализ лачылар. 19 сүрбе сүбе 1 сылга, онда тубу хүрбекке хылга, омикрон бремитери үлләвеп битуғынан Татьяна Викторовна Барашкова, заведующая пульмонологическим отделением Якутской республиканской клинической больницы келен, бейтин докладын анализын кепсәте, он на том бу Ксения Дмитриевна Давыдова, бухиги центр бит зама, был мин заместителем по лечебной части, эми бухиги центр бит эпидемия, пандемия, бремитер кайдах направлениянан, он на түгөн грузкалах түгөлө эптин кепсәте бит. В целом, оттон эттекка главный Россия нефролога Шилов лучше идик дугуя катанна деханада итте, он на том бегеха профильная комиссия сайтыгар, Минздрав России сайтыгар материал катын итын ден, он на том бу беге республика вот примерен атын регионаргами пример болар курдык кына журнал клинической нефрологии ден журнал кастатия атын материал катын итын ден болла, он на Минздрав профильная комиссия тыгар эме сайтка информация от интернет ден болла. Он у таганнан тох межрегиональный
общественная организация нефрологических пациентов «Нефролига Денбар», кинея председателя Телен Горецкая Галина Романовна, мебу именно пациенты, когда кайдах кило бы гуляют российский уровень. Оно келеними кепсиаты. Бейлерин колобурдарын үлэхнилер. Онан оттон этергетлы юрдюктэм нахтах аста. Пациентар бит, бейгде пациентар бит, общественниктар бит келенил джитаваттара Ольга Афанасьевна Мельчинова. Она онкоотулур председатель Лаврова Хатуя келен лджитан оттон. Левитин түбүктән дим булбатах гынам баран оттон тохарманык ким бир анализ ордох бетти. Түптүрүтүн кайдар биле саңа саглаагын курдук болор болду. Да, аны курдук уровеньга тахараммы, да, ырыттыбыт уровеньга оннан обмен опытом ден улахан кораттар үлелерин истен оттон оннан эми обмен опытом алар болох бетти, опыттар бетинен атастагын ден болор. Онука ол круглый стол береметигер Олег Николаевич Катенкалыр, он там был рынкарсюбитумистя с предложением о заключении соглашения. Брастыгнар, Гаргардюгевин, мучил их ахал, мрофорждир был ахатна. Биткюллерге или баттастывыт. Он нотана беге брастыр бутын городская клиническая больница номер 52 города Москвы, кален үретехтәх, бирастар бытын, сестерелер бетен, оннатым бу беге центр быт, бу пандемия береметер активно перитониальный диализ. Джега олорон оңыстыр диализ келеремет. Ол тонкостырын, ол именно ымпыгын-чымпыгын бу Москва клиникатын кытта үреттер бағаттан деханады. Брастыр бұтын үреттер бағаттан бұ Ксения Дмитриевналын соглашение түйерсек бітен бағарсын ол робот. Оннатын оны ол Катынка Альгерик Николаевич ол круглый стол беремет еремет тухайын әтті. Болғамтығы ұлда тухайын әтті. Енігін оннатын әтергелі чөйдік асты деханады. Отауынна хейбе оқылабыр теорияннан рабол бакка, бұ икке ғыл ұстата, бұ кейінгетінен, үләғатынан, қамнаскытынан, чөпчу батча кейі көтірімітінен, маннық әмтәмметтір көрдірулақ боллақ көтті. Дакаста боллақ деп көрді. Аннық дакаста боллақ көрдірулақ, оннатын ол өлебден бартын анализдан, онна бұл анализ, онна чинчи еден тұққанадыны, дальше сайдар тұғығаратын урдақ бачы, бұл бәғаңы кәпсетекенеттен сайды бұд бір направление тауыл сотрудничество болар московская клиника нагытта. Енігінан өттен тұқ бұтын показатель бұтын өсі тағарық тақ бұд. Ден әрені ғаны бұд, республика өттен, республиканы әлінетер тұғалақ болар гына, енің бұд бүрір жанырғы. Сөп, Ксения Дмитриевна айты берекқа, бұ кәмі статеті ковиднан ғылжы бұд тейті бітті, диалистанар жону, тұн әмтәйін ұратыта тұққа дәрі Бир ырыктарга холобур ковид ырыта ырыханны кирер деханада. Кеннер бәйлерге холобур бир ыры болбатак сахарный диабет тем бар үрдүк давление лахтар да системный ыры лахтар ол иттен холобур коронавирус кеннерге ырыханнык онна маны тохос хайдах тех пини тяжело протекает день. Хэп, кинер баллан ырханныка ахар ден. Олиген кинер эмтенилере зависит төгөннән әрдә кинене булан эмтәбе биттән тутулыкта. Холбур кини төгөннән әрдә бихи хакелен кирен эмтенен сразу эм холбур би ананан эмтеннәгәне кини төргәнне холбур. Чөйдик ахрын септен. Сөйіп, онытын бұ кем ұстата бұ диагноздарын білбет жөнде, сағаттан тұтылға суықты, ордық ағастақ тек қаду, статистика көдірінен қайдағай, әдір жөнду, ортта ағастақ тұрду, әбедір ағастақ тұрду. Бүйір үретінен. Бұ манна кеннер қайдақ деп, аңардағалар төз, манық әлбәқ, Кырджаски хиген болбатах. То есть работоспособный до возраст пар, онна ол пенсионерский тохте возраст эмиенна эмие бар. То есть аңарда халлар 50 на 50 тех хоеп.
Бу нефрология вона диализ анга кинеди бу бир бир ритен МТХ-нен рэджаргарар ду битерсетан кайсқалар михабагатту. Биге центр бит тон довольно таки эдеш ики хил үлелетек битти тон бу ики хил тухары пандемия бремитгер красный зона үлелети бит. То есть гемодиализ процедуратын коронавирус тавыт ырыхтарга оңырдуут. Инигнан отделение вот буквально саблан трудаги. Ол түгентен толку гетустях бетти. Бо коронавирус эльбах кейни ырыгыланырар ден. Ага, инигнан ранее выявление менады ден. Он бо Евгений Шилов пандемия сагланыта профильная комиссия рекомендации түгербите. Домашний диализ бу беремега активно внедряйте ханада ден. Инигнан биги медцентр бутынкытта ырбы номер один НСМ. Совместно бу икки хыл тухары тохтанулар бакка перитониальный диализ активно республика акелер дебит. Күн бүгін түрдінтін тақа кихи бар боллағана олонтон 31 кихиде. 31 кихиде ксене Дмитриевна. 31 кихиде биги центр бутыр наблюдайсыгнар. То есть домашняя диализа бу республика акелер дебит. Оно таганан кабинет бутын ахаммыт, кабинет Петра Алексеева 11, нефролог прием номер кабинет тахпыт. Бу беремяга тун кебе ата келен эмтенен наблюдает сигнан диспансерный учок, который бу чинчен уже көрөр материаллах бытиханады. Онтон ити олоорон Ксения Дмитриевна айтар болла ди, трудоспособный, он на пенсионный возрасттар. Тенге келендер. Ага, ону болла аны багар оттон бихе хабу запись әлбәк оғын білеген қолыбыра очерет запистын ыққа күн бүгін баран көрдөрәрі пендер болла қытына запись бұд қағаңыдылыны бұ мартай точно толару. Инегінен әрдетіне қолыбыра ыңыран ол тұғыттан олағы специальный ікке администратор олар тұғыт. Кемере диспансерный дыр ыңырар, кемере приемға петтер, звонокқа петтер дейбіт күрдік. Олеген болады бұ пандемия береметер, конечно, актуальный болын берді. Антурон болан бігі кабинет бітігер нефролог әрі біраз бол батақ. Біраз бұт нефролог күрім баран қайбуен сахарны диабетті ақа біткен эндокринолог көметін ада деті аны. Эндокринологы күтті бігіге фемили клиник, тен клиниканы күтті договорда ақ бұт. Негінен эндокринолог бұт онына көрір. Сөп күнді істейтшілер бет, көрішілер бет әге 32-11-16, 32-06-16 нөмергер еңгіт үйтілар күтін берәрін білген қалғас рекламадық тобыл. Түгілітуі күннен күнді істейтшілер біт, көрөтшілер біт, әге чәбдік беріні көрі, істе сәңәрі олар оғуд, оныттон қаз бірді кеге жолуғы, сұрғылағы тәңі сүйрі көтігі жаргар кені чөл тұрғытақ болары, ұлақан оролақ, сол талақ болар біге. Бұ бүр ғырытыттан, әрдеттен қайда қырыстыныққы сөбін, әмтенерге қандық қандық немалар балдарын тұстарынан кепсеті олар бұд, нефрология, онына диализ, айнығы кейінен сүрін бірағы Марфа Николаевна, онына сүрін бірағы әмтерліға сол бұя чек, Сене Дмитриевна келен ұлдетті олар олар, онына бұ нефрология, онына диализ, айнығы кейінен әге істебет, көрбет, болдаққатын өтті бұ олы әттебетті, екі сыл ұстады бұ үлелі ән қамсан, жоңы тұғалақ болуын, негіліне жон әтенге әріптінлерден жөбәді бұ кепсиепсі олар оғыт, оны тұбы қайыс қатын кепсі олар бұ бітте. Қайыс қатынан бұ бігеге есі диализіне центр диализінің әрі занимайсығынырден жоңға понятия бар болағына бігеге направление бұд түйет направление нөлілігі жа бұд гемодиализный отделение әттемеде красный зонаға ковидта бұд ұрықтыры әмтәті бұд екі ғылы бұғат оны әмтегі жа бұд білген дағыны онына әрдетіне ұрыны бүйір ұрытын выявляйдыр направление бұдығар ол тұғыттан ағыс районы күтті соглашение түйірісті бұд жұрапчы амма ұсалдан қаңалас сұнтар бұ аспытын деле Нюрба Ленской оны тұны
вот бороянлар кытта соглашение түрсен нефролог брастыры береметтен беремя тигер месте тигер ырыхтыры нехленене месте тигер көрөр туттан соглашение түрсен мәтүлеле хиҗәбәт бу манан бегате Буксени Дмитриевна анализдан кербите диспансерны учока кербит җомудтан беген Бригана, почти беген Бриганан диспансерный учок ланкалебит. Оннан самай көрөр биттен тухту устугох дегенен бүрүрүтүн булар. Анализ крови, биохимический анализ крови, он на креатинин, мочевина, один показатель рекрор, он на общий анализ крови, общий анализ мочи и каналия. Уларитин, он то на тугор уларилах плана районнарга узиором бремнидле, и нигнан рехтерам на кучок каламытыттен, эманам мыт, диспансерным анна блырынгтан қасты ғырғыға балыға келдер дейді. Балыға келдер әмет тоқтамы дөсе ол қаңаластан бұлырын өйбіләйді әмет перитониальный диализка қатары келдер әмет қасты кейіне әметтон әмті томту үйтжі бұд. Ден әтекпін бағарабын бір направление бұд ол әнтен тақсан кәлі перитониальный диализ, домашний диализ. Бұ направлениеға бігеге центр бит борбосхой рыхтарга диага диалистанаргна оборудование берер оборудование борбосхо полтора миллионнах оборудование договор безвозмездный договор пользования тверсем барамуттан детери жем беребит ана детер диалистанарын тугар раствордарын диализаторын диализный раствордарын детери жеме кыстан беребит онуттан патронажная служба детер олорон патронаж кален көрөр Стер, Бухотротата, Рахтер, Звонанар, Махтаналар, Береметин, Береметирмин, организатор, который будет на Рахтер, Банката, Чугас Севестехпин, WhatsApp группа, Крестел Робонат, но тухаре замечание лах, тухтах полахтер, но сразу, кепсити не хебит. И нигнам мы, а не будем бербит оборудование, вот дистанционное наблюдение лакши, ресурс тен современный. Правда, конечно, МТС симка на нулилирует, то на трош сагаджават. Мегафон, на Билайн симка, то на лартах пат на район говорит. А тут бирки тен каски район говорит? Он бирки. Он бирки район говорит. И не нан бы он бирки кален манна Джукускайга олорон же от снимайдан арендалан да жетин отун калдырын аймактарын үлөтүн калдырын коллектаган дойдуларга олорон эмтен алырлар. Аны ол терилдердин кулу бир кайдак тутталар күнө алыгынан кийи күйгүрдү хиджамдарын кийи туялар керек. Аннык күн ай олук сөпкөй дүгүн. Күнө алык турунан алырлар үлөлүлөр хамсылар аны кийетин бу же доктурун кандырын расынлар керек циклер ден аппараты катетердер колбонолор. Ол тоттан конечно полностью, конечно, раз полухтах ирхахынна. Требованияларын үйрете бит, тох требования бу перитониальный диализка бар полухтахын, или де раз, тут-туда хаптата раз, где-то вот раз, то раз дивне перитонит полан қалан сөп, и тен катетердах болыр былайды. Ага, и негнан дотон, син нелени үйренен эрер, он то былырын, бу зум совещанинан имбилитер бетін кітті, рахтар бетін кітті кәсістелар обуд, хатыру-хатыру. Ага, и негнан бұл последний зум көрсігі бітігер мақтан мұттара. Бараннар Сочиға ғыннянан кәлілер қысты кеге. Ага, бігеге ол тиер районнарыгар, тиер кораттарыгар растордарын енеджен беребет. Антурон бұл циклеттарын чамадан күрдік тұта айджалар. То есть багажка тұттарықтарын сен, и негнан аппараттарын бәйлерін кітті иде айджалар. Анан өтін тригіне, а направление то он на бу западка Европага бу перитониальный диализ это он брыгане дигине бега Олег Николаевич Катенко круглый стол бремя тир то на лохан опытах лохан корот главный нефролога болар балда один это самый первую очередь перитониальный диализ колор тохтахот ол каниттен заместительная почечная терапия пересадка дети пересадка почек ол пересадкала мат, перитониальный диализ, косепты веспетере боллағына гемодиализ болуқтақ тен направлениен нөлелел робот деді. Ол Московской клиника, он главный Москва нефролога. Аны бұ түрдіс направление бұд тен наяпыйга эти ырхахтар бу бега круглый стулга Евгений Михайлович Шилов имеет теди вообще Россия дүнен
бұл не кейін үстерді бет ковид түмігер, диалез қағыр кейі, неген аттон бейді республика бұдыр тұр-тұр баты бұд тейханады, 19 сүрбі ғылғы сүтік бұд әлбәқ, негенен бұл Минздрав прикағынан, Лениклавна Афанасьева прикағынан бұл наяп ұйғы, инфекционное отделение Ариаммыт Бүксене Дмитриевна пәтін көрдік ұрыны тоқтаваққа біле ұрыны дереңеппәкке сөпке таған дереңеппәкке әрдетіне кейрен әмтенер ғына бейге инфекционное отделение бұл бүр ұрғықтыр коронавирус тавыт бүр ұрғықтырға анан инфекционное отделение тәреемі тұтан бұл үлелі хит жабыт. Сөп, мақтал күндіз тәйтшілер бі тәйге 32-11-616-32-00-616 нөмәддәргер еңгет аға сөпеге тұйтылар ғытын бері олар оқытын сөп. Ксения Дмитриевна керек құты бұл сөп, әрейділер дейтілер, кепсет ебетін салғы ғытан ебет. Алло, істәтші бетін, істәбет ағандыр аба, ұйтығын бер. Абы, тататты ғырегіз дөдір де. Үм болғана амалды бөп бөбір, бө, хағы мезгәлізді өнтір бұғылақты. Оны бүгі итарды. Мен сөй кемі қалып енім, тәлзен болғана тоқтақпын, олар транспортациялар өрәқпін. Олына, бачаңыз үшінді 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 Яка кадри яку не тобу докутор. Кінгеді. Сіп, іде дінна. Ага. Біхі тох потор, конечно, кадрюн сіп, біхі кабіне патигар нефрологка келен учока трогон нада дін. Ото учока кіні бейте мені трохи деревіті нефрологка, улата емін емтенейтін бартын білеревіті. Аналіхін келен контрольна біхі яка келен емі тоттарген сіп, емі басқоқ әдді хұрттарам баран. Сөйіп, онытын маңық үйті ғылжыр жон құлыбыры кепсейділерінен де, үйті историяларынан дағаны ехіттіққа, олық маңық әрі ғылжым дихана аватағым дейлерді әбітті. Олық бөрім, олық аққасын ұрды, олық бұ маңық ғыры бейгене бейгеға, бұ маңық диагноз келері дихана аватақ бұд, оны титөбелері ғылжыры бей, түйіқтарынан оқсыры бейді, бастығы симптомлары хетгердік болалар бұд. Олады кейі, олықаңы ұрбаққа ғылжан ұттын, олық тегер хедендік көмекке тиген келер. Оның бол батын туғығар бұ әддеттен сәретер үләне әйгегі дағы жағатте. Бізі тұн бұ сәретер үләбіттен үті кабинет арылығы да болар бұлады. Ол бұр әрді выявление ден. Әрдеттен бүйір ғырытын бұламыт, диспансерную чоқаламыт, постоянно наблюдение и лечение ден болар. Әбәтер туам әте маңық фактор риска бар болағаны, он тұқатын ұстраняйдары бұд, құлы бұр бігі туқ әмен профилактический мероприятия дейін. Профилактика құрдық аны бұд әмтері кабинека кәлліқтеріне. Сөйіп, онытын бұл келер жонтондағаны болу де, өте оғылару әтті бітті. Оғылар олық қырардақтарыттан, келер ұлыс әлбақтан декі ғаджар, тұмулыр, ангиналыр болақтарына, олата түріппет, онытты қаз бейдеке бейтін дұру бейдігер бейдеп бейтінесі тақырдық болар болады. Әп көтеған, мен бұл атуқ тені темеде бұл педиатр өріқтәқ кейі бұғытынан, оғыны осайынан тұттын, вообще, жақтар кейі, бәйетін әрдетіттен қарастынықтақ, оғырдағаттен да, жақтар әркейі ол бадақ, жақтар кейі қыт оғылан әтіремден, оғылан әркейі болады. Негінен дұрубиятын көрінуіқтақ, басынамын өмәттің бұ бігеге бүкіндерге әйге ден программаға әмекетіні бұд, онына әлбәқ бағай вопрос пилонефрит туғынан кетді. Пилонефриттен воспаление, бактериеттен воспаление. Бактериян там бар болары мочевыводящих путей. Хепті ол систит, пилонефрит. Бұ ұрылары айнықты баққа әмтәвәкке хеджерджінар балыр, онны тұғын түгіннен жақтар кейі дұрубай дағыны ғачынан дұрубай оғыны түретір. Аны оғы түрет оғына оғыны олық ан түреуіттен қарыстан, тымныттан ішігестік тағанларан, ағын үйлін көрін істен, әтерге дұлы бас баттық іппекке. Оныттың көрі бітті бігі білген, бұ мен олық әдер оғыларға
Эдер олар бихи передача бутын көрөлөрө бите дугуу бите дугунан баран оттон терапевттер терилдиктерин анда да токторун требованияларын сластык таңныханады. Бихиге бу тестимны бит бу бихиге республика бутыр бүрүтө олус элбех. Эти бир райондарынан сиджан көрдөк бүтнө. Отен эрдеттен, конечно, барар бытыр диспансерныйдыр. Диспансерный учокка турар ачылары билемнидлер хепте. Ону таханан бу жокускай куракка бар кабинет бытыр. Оло хэлбэх кихи кэлэн инфекция мочевочащих путей булавыт. Систит булавыт, пилонефрит булавыт, киста булавыт. А у киста, множественная киста один эти варта воспаления. Нэп, аны бу коронавирус инфекцияда эми бүргө оксур. Тыңагара болбатах бүргө сүйөккө да оксур. Энегинен бу ырыны тем более на ногах температуралы температуралы жүбүчөндөр олох келен бери беркелен ихтерин надо бери беркеленерге улахан ол инструментальный исследование надо тохох именно тон общий анализ крови мочи. И каналы он ханналы билдерер. Жанарын көдүрүнө бэлерин кети манысыл жактыр надо деп болади. Сөп жети курдук аха ыйтылар гытын 32116 32006 номерге биге хасепирге үледи бит аражынын да болун телевидениянын да болун хеге тустаг долгуяр ыйтылар гытын биге бериң. Билгинесе рекламага токтобул онтон кепстех бит. Күндіз тәйтшілер біт бейхеқа нефрология анығы кейінен специалистері, диализ анығы кейінен үліхеттері келеннір ғыл жытты олар-олар ол күрдіқ. Бұл кейін сүрін біраға Марфа Николаевна, уанна сүрін біраған тирілі асыл бұячық, Ксения Дмитриевна келен ғыл жытты олар-олар кепсетеге күттіғын. Оты бұл Ксения Дмитриевна хрынческай ғырылақты ковид табыт жоңғы стационар үлеті қамнаға қайдағы. Эти стационар бит бегене он ахсыз ноябрь хүрбе бир халатан аллуда. Эти бир рылах жоңго ден специально кинер диализтарын, гемодиализ ден процедураны келен онно жыгытан, онно жы гемодиализтанар гына то есть ковид коронавирусная инфекция нем тибит и онно жы хлубур гемодиализлар. Пациент. Сөп, икі түтін қабан тұрын дек. Істәйтшілер біт, күтті халлар, аға сепілге тахара біт, істә біт. Алло. Алло, үйтті маға. Алло, барғын, аңын ендір? Да, барғын. Үйтігін бер. Мен оғам бір бірдәқ түрі біті, білігін 16 хастақ, туға қана анализтері бүрінгені үшіге. Оғының барын ол ұңы оғы ғыджыр. Онна олох барыта туох Аха, сөп, хаңарын истебит аха. Тебе истебит бутырар. Хэп. Туох, атаға өдер, онна туох кыратык таңаны дыл түстен инде барты өджалар. Туға ғу иммунитеті хуох. Оны қаддақ эхиғаты еқі хөбі. Сөп, мақтал, Эбелейні кеймі истек қаде, Антон әппеттек біте. Алло? Алло, істемін аға. Аға, дұра, баға барғын үйтігін берірі? Аға, ұтыты үйті ұлдырылдырын жа. Хоқ, бүтті те телевизорға қойтан тиері, әмбі еқі үйілі ұрығына қасыпетке. Аға, мен бұл ағына бұл үйкітігін жүрді бір ғой, үйінен аға жылымен ковид намы жүрдім. Аға, онда ол ковид намы жамбарамын, ол кенеттен бұл Бөрі мөдір болу, оны тұғым давлением таққар болу, 235 кеде ярытты мен. Аға, оны бұланы, білейін, төте поликлиника обследование ғаджығын. Он тұқай бұн, дүші дік диагноз деліктір, бағырынлық болу, бағырынлық болу, ден бұк көйелер, оны бұханғы эпердашысы, ғанғы құлбаны, оны білектің барығын. Нефрологка сразу убрал мордукту или не до конца гаджер мордукту? Сөп, ага. Сөп, мен ванны тегім, бұ икі вопроска кәлен консультацияланын бағарар. Жонарға номера әтем. WhatsApp номера 69614-249-92-77. Бұ номерге звоннаңғыт сұрыттарын, онна... Острый ыры бар болағына острый ыры ден әтек қытын нады, поскольку өсі бірді тәбін бұл
запись толору. Это он острый и рыболовно срочно принимает доктора. Нефролог брастер. Терапевт и толстые дети, он бир доктора, это дети, блин, он алтахастах, это иммунитет олох хохтен долгуер. Хенник болон септен, да? Блин, олора на рэнгет консультацию курдук айтта. Эбитер олох, кэнкерен көддерен надо. Да, көддерен надо, тон он на... Осенен кихини көрбеккөрө, анализин көрбеккөрө, результат исследований көрбеккөрө, телефоннан, радионнан консультациялар улуу сыга болу дегенибин, иннегенмит колобра итинник болон сөп. Конечно, бу бир-бирдек кихи бирин карыстаматак бире тоорытым ныйлах болгона да, оннотон общее состояние то тохтан бир-бирдек калбыта билеп болади. Историятын ок билеп. Историятын билехин. Анамнас морби, анамнас жизни дем бар. Браса бехет следователь курдук тохтан кайдак тугу ахырын сирин катары билен надо. Сөпке диагноз турур тухтан. Иннегнаммыт бу биеги центр БТР келенгит консультацияланын Агыс 9-6-14, түс 3-4-9, 9-12-7-10. Бу тататтан Федор дене менес истен олырыр. Бағалысты бу номерге ренгет запистан ықытын надо. Келенгет көрдерін ыңырабыт. Отыки иккес истерчі біт теме бейтетті де бу ковид кәнеттен ден қайтылары біле бейті балайыр күрдік етер. Сабағылан деққади. Онытын ковид кәнеттен хезенен болын хөпті оқты? Болон сөптәх. Эти бігетті бітті бүйірге, қолыбыра бігеге бұ икі ғыл ұстата 600 чеке диализ процедурудың орбыт болақ бұтына. Бұ тұқ бұтығыр, мероприятет бір, білім мемет анализ бөйтін орды бұт қолыбыра да. Оның икі ғыл ұстатығыр бұ диализ процедурудыттан қолыра острый почная недостаточность, то есть ковид, почкаға, почканда, да, бүйірге оқсон осложнение берен, қолыра сүйтшеке хетті он таттақса кеге, да, сүйтшеке кеге қолыра диализка саңа кеттілер. Онтон, толкуйдан көрдөх бүтіне, конечно, бұ үрдік давлыни лақа бүт, 235 сағын әппеті, бачы үрдік давлыни лақ, конечно, хиджарта болы бат, кәлінгі тұттон, обязательно бігі ғырыбыттен бол батах, бігі көрері ғырыбыт, бір ғырыта, но кәлін как один из методов кәлін консультациялы ғықтын сен. Только при условии острый ден әтек қытын надо. Имбит көдірінен кетінінен нада бұл лады, онынтын атын специалистеріме балыр дейтігітті. Аны тұран бұ қолыбыра ұлған жөн көрі бұл лақыт дейі, оны де оғыны еттілер де. Оғы бұ нефролог кейіне дейік қаду, оғыларға аналылақ. Ол ағылы дұ, әбетірін оғыларым етінгі көрі өттен дұ. Олық қырағасыда оғыларым етінгі көрі өттен Тон бу кихил устатули лэти бит, кабинет пыт балтрахлу лэлир, да? Он тон кордох пытне, эльбэх тух кирер, вопрос кирер, эльбэх заявка кирер, нэгэленеттен. И негэнан тон бу кюнбюгэн мин холобра педиатр, нефролог, капситэн олрабын, тон олох, надеюсь, барта кадры решают полади, да? Беги бағауыт бағамын, но кадрдар действительно олықты беттер дек қағып, чой кадрдар, негінан мұтаттан білеген бұйылғыттан келерек беттен бұланылыр опыт. Эти арас улыстарға филиаллар ден болыр болады, тәңгі өлі әбітте дейтті. Филиал ден олақ әделіне юридическі кабинет нефролога ден болыр. Әдінгі тәрі тәңге бірге маның бір себәске, бір сетімге ғадар болыр болақ қатты. Қолы бір әте қаңласқа бар дейдігіт, атын әме ұлыстарға сұнтарға ме дейдігіт. Әте атын ұлыстар әйеғы тұрады қаннар әме тәңгі өлі әктін өптен болады. Да, сұнтарға бігеге главный брас Антон Николаевич Назаров соглашение түхір себеп бет, главный брас инициатива көтеуан өттен бігеге бұ тақсалік бет, бұ күндерге. Омикронтан жоны бұйған саңа бітті бітте қанады. Инегінен бұдде омикронды коронавирусы арытша оғаратан мұд білейін ұрғақтар бұд арытша әделене өтер дағаны ағаятылар. Инегінен бұдтан бұ білейін график оңырам мұд бұлан мұдын. Бұлан бұғытынан ұттан үлелек біт, сонтарға бірға жықтақ біттен бұлан ұлыр өт. Атақ сұғылшыне Анатолий Николаевичтен түрсі өп біт. Қаңыласты қастаметін ғырытты бұт қолы бұра. Он ұттан бұ зарешіне группа ұлысов ұсалданға, чүріпшіға, аммаға ғырытты бұт. Негінен ұттан дәлші ұттан атын қолы бұра бұ
Инстаграмда страница твори информация, то на я так под наверхтер. Котулустер го то кальбекти дилер, котулустер го там главный брастер. Предложение килер дехтерин то соглашение ту херсем бланга килер яхпить. Бие агаспит тене тях Канада. Да, бие агаспит. Ага. Се вчера истечилер биден. Алло, здравствуйте. Тахарабит истебит дороба. Эй, ты гони истебит. Дороба, мин вопрос тахун маннык бир. Мин олум болана бюре едзеп. Терапевка көддір біте. Әб, онына болына білі половой членін төбетіме көддір. Икте де икте болыр. Оның канифрон ана біттір іте. Оны бітті. Атақ опция анализ крайбі тұттар бұта. Оны икейін келінген деп әтіктірі. Оны білінген, тем бір білінген ол өрі таас бұққа көддір. Осы икке өз ой болды. Қас астағы, саға қағы ол? Үлбе, отут иккете. Отут икке. Вот тут и килях тебе, да? Ага, все, махтал. Махтал. Вот что нам сестит, то это берет эту генитарку. Ага. Анализы. Брастрой дятелер. Хеп, все, и ты вардетелер, да? Ага, все. Тера, и ты лахарнера, вот тут и килон бир алтон алто, вот тут и килон нул алтон алта. Ага, так и ты готов тем хорой дюгды. И ты, анализ страны мне били, Ханада. Когда общий анализ мочи, биохимический анализ крови, олигин биохати кабине подгар хурбетюет, он сетте хурбетюет номер нянкерен эриен, эми хрутаран, эми диагнахан бахаран, олбурда, эми туз, ухаппакка, келен обследование аган надо. Бихгорюх петю надо анализ таран, он тон бахарых пет. Сюрпризно, а то бля. Тебе это бинде. Бо часто и кирдирди, эльбахтик и кирдир, он на так тухтите. Эртьер. Ага, эртьер, че бу эркихитин органы эртьерден сахлете бит тухтах кнабту. Ага, и тен не было она инфекция мочевыводящих путей кардюха надо. Бактериальный был он сюрп, он на систит. Часто их тирки хабар болонсе. Оно обязательно келен кордюраган уха пока кем пеке. Тон бигеха холобра бюро ритм был батах петна бигеги уролака это вот. Он тон дальше обследует то вот. Ол бигеги нефролог ра кабинета дем был батах асю биде то галане тевин. Эндокринолог надо был лана. Эми борбаска это вот эндокринологка. Бегает соглашение тюгерси тюгерсемид. Ага, кардиологка, урологка. И вот, в общем, то хбар надлер анальгер партир. И там вот этот диагноз трора мы направление берег пеплади дальше ханным тенерин. Угу. У сенан болгом того, ла ну чуй дюк дур на хаджи ханада денди билбеккере кдюк бу ыры кихинеси ден. Да. Он на сёта бир момент бары. Ти чугай байтык иете пит ылсывытти. Холобра бу тутикиля хадер кихе бу манны кыгдердылы бетем текилененсин. Бәйті арағына әмі ер жүннар балдар. Аны бұлланы ер жүннар қайдақтар етім. Бәйімді окружене бұттыңлай. 200 таблетканы көмілі өйден ұланы еңкеп елім. Білді. Он тойдыр әмі бүрдергер ұқсыр. Сөйіп оның қаз білді кейі дұрубиетін тұруға бәйтіттен әрі тұтылықтағын ұмным оққа білеген үссі өтіміктүр түхімәқпет қалла білеген рекламаға тоқтан ағықпыт. Әрігерің түгені мүтчі тұтылман кепсетіе күрттіңдедің ұрабын істәчілері. Сөтігілі үті күннен істәйтшілер біт, көрөтшілер біт, отын кихи бір самай сүрін органа бүр туғынан бігі кепсеті олыра бұд, онды тұбы әрдеттен қайдық ғырыттан қарыстаны қысөбін туғынан арас немалары кепсеті олыра бұд. Марфа Николаевна, оны Ксения Дмитриевна Михакален ұлжытты олыр олыр, онды тұбы үші бәйтік әтті бітті, ғырын біл бәккелер әрі кихи бәйтін бәйтім текелінер дейті біт, онды тұн итіннеме сұйғалар медақсыздақсалар дейті біт. Эти несы галар тахалар, бени брас назначение того, мене обезболивающий. Тебе мы рыты день, тебе рытыттен эм латурор болар хлороки аптекага от головы дилер, от живота дилер, да. Ага. И нигнаннер бедерин бу не специфический противовоспалительный препарат и дембар, он обезболивающий дембар. Антуран эти эми контролохох истехана бюргерохсур. Оно олохой дёхка надо, потому что бюры бы сюрягы тынганы бы рыкытта бюр гигерганизмы основной оролу ойнер булайды. Сөп, истәчілер біт кітті халлар, 32-11-616-32-00-616 нөмердірге. Алло, істе біт? Өте өкінінен.
Ой, бантуран таяп, сана лаббын, итим әлі. Бүйәлден саамы основной орган болла, дихәтті қолавра. Оны менде бұ дұровай кеге, именно дұровай кеге, жібу бүйәлбін қайара беремеға сезонға дұ, сезонна аңарғад дұ, сыл аңарғад дұ. Бәмін профилактикілерге қандық шөбелері хе оңыр оқытын шөбей. Тұғы жетерге дұровай кеген, әме хемер, аркезіме хемер кеттіяр болла. О кетті етігерсі бүйірін растан тағарын болдығына. Мен профилактика ана деймін, е ана қайдай. Сөп, мақтал, профилактика, сөбе, мұз дұрубай кей, ембер бәйтін дұрубайтын көріне өқтәқтен. Аха, наға чөй бапроғы бердігіт, самай надылақ деққынады. Дұрубайды кей, жүрірі кей болбатақ дұрубай кей бөрін бәйтін. Бәйтін осының көріне өқтәқтәқ. Бұ сезонны болбатақ профилактика күн айы. Күн айы өқтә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 қт
эмпит, ол же эмпит, эмтенер эмпит, да? Барыта у действительнен, у кометюнен растворяйся болыр, ферменнер, бу маны расщепляйдылыр агар, фермен усвоение брастыгнан, мин сахал, да, дробьяга вылынытыгар, барытыгар у, значит, хасырдыттан олох тисты хунеликке, Икки стакан унигер бравланы олохумну моханады. Инеген ақа тақсанды кири үшөйдік растыныр бұл кеге организма. Оныттан абихет иккен ар 3 литра, жоннор 3-3 литра негелдер. Оннуктен болбатақ бөреме унынан через чур нагрузкалар емет табылды бат. Олген утуен иннене 2 час иннене унигеме қанады түйін бөр сыненықтақ. Вот. Инеген сезон профилактика болбатақ. Күнай профилактилана. Сөйп, оны болағына бұл ғырыны әрдеттен де боларға, білерге де, кеге қолы бірі үліға керергер дуде, медосмотра ғырыгар болуын сөйп, оны диспансеризация деген. Андырын, бұл анализы тұттарарға жопчу бұл ғырыны білерер анализтар балар дуде. Именно бүйір ғырытын білерер анализтар деген общий анализ мачи, биохимический анализ крови, он креатинин мочевина обязательно. Он на то общий анализ крови воспалительной котюрюнцеп, анемия на блок потенцеп, да. Олегин обязательно это простой анализ тары олон тун корен, кихи бахаренцеп бюрюн или та хайдайди. Олегин халка обязательно бирте анализ таран тут таран узи ахан кихи бартан нук бол диспансеризация на поликлиникага обязательно бейте манах Хылынан ағықтақ. Көдірінеқтақ, дұрубетін дұрубінде. Енне бейт еметі сахарны диабеттақ, қасымет сылығы сахарны диабетінің ғыжыронына әмтенер жүндір, артериалны давленелақ, үрдік давленелақ жүндір, әбіхәт бүрдерін анализігер, иген анализігер. Онна бұханын биохимический анализ крови. Креатинин, онна мочевина показателін, олығы бейт тұттарықынады. Қолыбыра, Гонсылларға сахарны диабетінен өгіжіпт жоннар диабетическая нефропатия деген болалар. Өптінен боланы бұл бігеге районарынан сыджамыд, әлбәқ кейіне өстерді стадиялағы болауыд. Сөп елісті әтші бітін тағара бұд, аға сәбірге. Үті өкінінен істі бітін. Бұл республика бұрастыра тұқ әмтәхіне үшуді келіп бітіктен Әйтін деген мөлді дәнігінден, оны бұлдағына деп, едір үйтсет, олық қарыстамат дені де өтіп кетағат. Әйтін де қайдара ұрып бұлар біде, тұқтар, сентан гисторинен барды, оны біде аны күйеғанды құқ болады. Оны деп сайттарға, әгінерге, бұл үйтілік-мұтылық денгеген, тағат бірбіті ген өте болдар, енде мінеттерін. Оны деп, ордық табақ, Ага. Все. Алло, истебите, все били истече? Дороба. Здравствуйте. Дороба, ага. И ты ген? Каджаласки яка не мобильный, то хайртан хэпта. Это он хэпта хастах. Тох? А ты мобильный диалистыр аппарат пандитлер. Ага. На дому аппарата. Надаму. Сөп, аха. Үші байытылар кеддилер. Үтчат жоны тұн
кыжык кистеле хоох биле дээлэр туспами модалах көрүлэх боллар буллар жо дукчулан осколоолорунан көрүх кади холбрати кытайда болун корейской киндери киндер кайдак таңналарынан үтүктеннер ни чарастык таңна хазир буллар турундун эти ютубунан жидди сырдаты үлэте хадырман кылгас лекцияларын Анна котом бы эфирге да келен алар бу сырдаты үлэте Ольгин отом бу эки кыл тухары Бу эге передача аттетим, эге көмөтінэнді нелініні кіті капсеті аты бұд. Отто капсеті бұд тағарылақты болан әрерді ғаных бұдым бағара бұд. Инегінам бұд бұд инстаграм страницалақ бұд, ютубка мероприятиялар бұдым бартын тағара бұд, холора бігі ағас бұд, бігі центр бұд. Инегінан инстаграмда страницы бар, керен бігі профилактический бұ Ксения Дмитриевна ғатыр-ғатыр мероприятия ғытыр. Аны туран бұ қыржалысқа мобильный домашний диализ тені дәтім мен олы өчөй бапрос, хеттон сетті хастақтыр, қыржағыз түріппікі бұғылақ, бігіге опыптыр ауғаннақты кейі қаперетіняліне диализ оңғылдар. Енегін әңгіт кәлінгет бігі центр бұтыр консультацияның ғақ қытын сен, Петра Алексеева 11. Бұ кейі қолар қыржағыз кейі бейтін көрінер. Оныттын аттығыр чүгіз жынлар көмілігер болықтырын ада бігет, потому что қыржағыз кейі ұян көрден, оныттын бігі патронажны служба лақ бұд, патронажны служба бұд, жиғат ең консультациялыр көрір істер. Үрағы, жәдігі олық тұтағы жиққан ада дейтті. Үсі бір істәчіне ме ағасы бірге тағара бұд, алу істе бір дұраба. Дұрауылырым. Әйтігін. Онны бола екі түйіп жаттан таққалақ емі құрыян берілері де. Әйтінне туамындың көте барды ұақты. Әп, мақтал. Әм томчаға. Та креатинін әрдік болғаны кене инвалидность қатақсын сөп. Әме тахаралырды. Кретинин үрдіктен бүйірін үлеті мөлікті өбіттен болар бұлады. Оның түхіннен мөлікті өбітінен ол онтан инвалидность катахардақтарына кене үлгөтіні рецепт құрыттаран бесплатны ол әмелігін сөп. Дейхен алаға мен. Мана бейет еқпін бағара бұн бұ хроническая болезни почек бұ республиканскай тұғынан қатшынан үбінен ұлар тоқ ұрылар перісінерек кетпет. Енегінен инвалидность әк болағаны ол үлгөтінен тұғанан қолы ұрады. Бұ көрдірен нәді бігет. Әме креатинін үрдіктен қайдық қасы біті болыр креатинина бағар ұттын ұлықты диализға нәді ең баран ғыджар болын сөп. Қынық район еңе біті болыр. Бұ сентр бігеге телефон мұтығар консультациялан. Кәлінді бол батыр заочын консультациялығы қытын сен. Нефрология онна диализ анығы кейіне үлілі біте ікі сыл болла дейді біт. Оны бұ кейінлер көрөтчүген хеленнеғі қаған бағар көмілі хүргі ағастар деп. Истебит, өсі бір істәчіне ағасы пірге тағарабыт. Алло, дұраба. Алло, здравствуйте. Әйтігін істебит. Мен болағана тұлық кені итлағарабым бүкер, гәнім үшір бөбесті астағы. Онына ішкі бөрі барты толысталыру кистадин, поликистос, абейік почек. Онына дабыланеті абышнай тұлық қағырттағана дағаны пастаяны үрдік, сүйіс алты оны ең көрдірір нормальный туға. Он тоже летал на холодро, сюда он хантан да тахар. Он на хуранте видел, как холодро, бил хантан на барбах тахар. Он холодро, мы никакие то хатахкан не то делали, куда инвалид не скинь, не делали куда. Вот эти поликистозные болезни почек тени, кахан трор бутеры. Кахан трор бутеры, где ханаты эти поликистозные болезни почек, бюро летнее мемель тудер. Одна из причин то снижение почечной функции Олегин манами анализ старин курюха надо анализ старин он на узитен узи почек давление то ирдюк полагана почечная недостаточность была нерер булан сюпевит был сюзал тон сюзал гуанден давление лахает пота Ксения Дмитриевна нигнан бигелен бигелен учок котрон надо креатинин показателен учок котрон надо бигеха хепкетер Ксения Дмитриевна он на снижение клубочковой фильтрации, оно аган тагарыққан ады. Именно почката түгі фильтрациятын, функциятын бейтін. Растан тагарық функциятын түгі оңырағы жырын. Ора давлениеттан ұлан көрдіқ бүтін.
на урдук учёка турар кейджера бихет. Тихо учёка туран бихи показателер нагаммыт, рекомендация бирих пнюсе. Отон бу би часуста та кепсетти битти, онна бу тобу кепсетти түбүнен ки истечилер ыйтыларынан дагыны көрдө койди. Аңардас агам хастагы работах, ортада хастах болду, нети эдер оголор кытта хадар билик халгалахтар, долгуяллар ди. Онотон ичи курдук нехиле няо жоңго хергага эрдеттен туухтен серетен өсөтө гүлтүмүктен этикка хөбү. Отон бу биге эфирге таксар бытыгар бу передачаган быкасыга улахан мактаных бүтүн багарабыт. Бу биге үлебитер улхан кеме. Биге народу кытта кафсетер битер, оннотон бу сыры айы вопростор улах содержанилара устугра нигер дихканады. Ага, онна интригергер вопростора элбенигер. Оннотон бу кафсети түбүктөр, бу кенеттен биге центр бытыгар кабинет бытыгар улах албах киге келен көрдүрөр. Инегинен бу биге дорови харстылыгар үлелир жон бүгүтүнөн нигеленияга ны кытта кафсети онна бу профилактическая үлебит түбүгүнөн холору көрдөк бүтүнө есть манык тох взаимосвязь тех канада хеп онна гына опсай связь бар опсай связь бар онна тон би дорови харстылыгар үлелир жоннор народ нигеленя дороветин тугар үлелир хамсы хеджеп отто онна качество оптан дөрдетен хек биттен эриндер ханыкт. Күндү истечилер бит, көрөчүлөр бит, биеха нефрология, уанна диализ, аныңы кийинен сүрүн бираха Марфа Николаевна Бурцева, уанна сүрүн бираха эмтирлага солбуячык Ксения Дмитриевна Давыдова келен ылдыттатылар, эхеха мактанабын, уаны курутын дааны бүкүрдүк кепсете, хибаске таксы сылжын, бияғы демет энге чөлтүрүк таксы сылжын. Манан бери бидин түмүктүү бүт, аныңы сефирге көрсөккай, истехекка дере.